Dobry wieczór, počitovani patrače. Posle trodnjovi žalosti pre straceni životi u katastrofalnih viljivoh u našej žemi i utarhovanja pod zarjadove situaciji, ona še pomali izmirjuje, ali je to išće daleko od normalizaciji stanu. Preto i počatok naše emisiji budze pošveceni aktivnostom i usilovnostom pojedincoh i društva u sanirovanju veljkih škodi kotru spričinjela tota prirodnanje pohoda. U predluženju ukratke najavio Patrime Zmist Nješkajšovo magazina. Voda, oblječivo, konzervovana poživa, sredstva za higijenu i šitsko co potrebne tim kotri u najhoršej situaciji previljivi, cali tidzin še zberala u Vojvodini, ali njeljem tu mož poveć, že pomoć od počatku tej katastrofi zbera cali švet. Poneže 80.000 hektari u odnošenju na 3,5 milioni hektari, nje veljke číslo. Nie treba še obávať, že poživová sigurnosť Srbiji bude zagrožena, hoć i tu na berzi cena od viljivov počala rosnúť. Do najnovšej i najsúčasnejšej haly Master, poneže bola poluprázdna, sme chceli i tých, ktorí nepláca, a to rýžnej asociácii i združenia parastov za drugi i podobne. Znaše, že bez vody njet života i preporučenje, že bi šetnjovo popilo 2 litri ljebo 8 pohari vodi, ta važne, že bi ona bula zdravstveno bezpečna. U Žabejske opštiniše za dezinfekciju vodi hasnuje aparat Chlorogen. U odnošenju na peršu naukovu konferenciju, kotra otrima na 2012 roku, druga pozberala novi osobi kotri z ospisanjom i vyhľadovanjom maju dzeku doprinjes ruskej zajednici. Hliboko verujem do tej potrebi mladih ľudzoch, že by boli plemeniti, že by doznali dacu nove i že by budovali sebe, a mi to prez našu robotu na jeden sposob, u jednom segmentu ponukame. Zavod za kulturu u vojvodjanskih Rusnacoh najavil prilapenu programu roboti za 2014 rok, a to rozpisovanje konkursa za publikovanje master robotoh edicija inovaciji Vladimir Garjanski. Posle vecidnjovoho rostu Nješka, Rika, Bosudi i Studva stagnuju, a urovenj Savi u Srime opaduje. Najčešće i dalje u Jameni, Moroviću i Višnjičeve. Pomoć za tih kotri previljivi viseljeni stihuje zo ščitskih bokoh. Zberaloše i zbera u každim valalje i horodu u našej pokrajini. Voda, oblječivo, konzervovana poživa, sredstva za higijenu i šitsko co potrebne tim kotri u najhoršej situaciji previljivi, cali tidzin še zberala u Vojvodini, ali njeljem tu mož poveć, že pomoć od počatku tej katastrofi zbera cali švet. Každe u našej žemi počustvoval, že muši pomohnut na dajaki sposobi od prešloho vikendu po tot na zberane vecej toni humanitarnej pomoci kotra už distribuovana na zagroženi područja. Mi še tu zorganizovali sme prevoz do Kuli. Ja bih še zadjekoval školjarom gimnaziji Petro Kludnjak. To nam nadost pomogli. Zadjekoval bih som še šitskim ľudzom, ktorí tu volonterisali, že by še šitski sredstva, že by mali uvid keď odsopnije še ne, že by še dalje to rozčlenovalo tam po paletovu Kulina dalje, co še vyvoži dolu do opštiny Up. Ľudia še nadost odvolali na tu pomoc i stvarno vidno kjer je s humanih ľudzov to stvarno vinožedne zložni tu prostor. Nedjelju večer odveženi jedan polni kamion i 3 polni auta, to što voželo do Kuli, do Červenog križu, i posle toga išće 2 polni kamioni odveženi, Nješka še vože 4. kamion i verovatno sobotu išće 1 kamion.
Совет местни заjednici odlučilo, že местна заjednica поможе за специјашати у води, тиж так и транспорт обезпечи да вода стигне до загрожених подручјах. До местnej zajednici ще odvolali коло 80 особи по терас поjedinječno, a pomoć zbieraju i združenja, i parohiji, i dejedni podprijemstva, da jedni prinješu pomoć do mesnej zajednici, a da jedni odnješu do Červenog križa, do Vrbasu, zavisno od količestva. Lokalna samouprava organizovala prevoz pomoći, takže každi drugi dzenj, zavisno od potrebi, prihodze i pozberaju i odnješu pomoć do Červenog križa, do Vrbasu. Jako su se disciplinovano odazvali pozivu da pomažu tim ljudima u nevolji i mogu reći za 2 dana u subotu i nedelju jako lepo su donosili flaširane vode, konzerviranu hranu, neku odeću, tako da mi odavde praktično za 1,5 dan jedan veliki Mercedes kombi robe poslali preko Crvenog krsta. Crveni krst je došao tu da pokupi. Ja verím, že i ostali civilní organizácii u Novej Marachove isto to porobili. Ježe verím, nego 100%, bo vidio sam u stvari spisak. A co še do toga to ostalo, že keď iše bude trebac sredstva, mi znova na raspolaganju, keď možeme, telje pomagame. Ovdje ćemo nova odela, tako? Tepiri i bulari za konje. Jeste daleko, ali mi to znamo šta znači voda. Voda je opasnost koje nema odbrane. Da nije odbrane, tako da donose ljudi i mi smo sasvim zadovoljni. Donose i za decu, i za odela, i sapune, i vodu, što je najvažnije. Slušamo mi malo i osluškujemo televizor, znači dečija hrana, ima svega. Malo pre Monika Bruckner, to je naša poznata, donela nam je ulare za konje. Kaže, to je planinski kraj, verovatno će im... Glavine za konje. Eto, to sam se ja iznenadio, a ima logike. Jer to tamo treba, ako nema. Tako da, eto, to nam je jedan primjerak gde se dobro setila. Tak sme si dogovorili, že jak matka, evo, že da nie dávame pojedinačni prilohi, tak, nego že da še zorganizujeme jak društvo i tu sme, evo, možem povedati, že sme vodi, znači vežnješe vodi, vežnješe jedzenje u konzervoh, vežnješe za higijenu, znači praščok i midla i to še najutre máme u planu prinjestu do mesnej zajednici, do poladnjovih odzinoh, a i najutre máme tu porosporiadku, ktorý še u mesnej zajednici napravil, znači dežurstvo naših členov, že bi prijali i od drugih ľudzoch zaznašovalalu humanitarnu pomoc. Ostatnjih dňoh najkritičnejša situacija u Srime i to u Valaloh Morović i Jamena. Tim kotri evakuovani pomoć stihuje zo šitskih bokoh, a zberajú ju i hraždanje Bikiču. Dosta na zberane, Bikičani še odvolali u velikim čišlje, takže smo zadovoljni s tim. A tiž tak včera jedna grupa Bikičanov bola tam u Moroviću, že bi ponijeli tam mehi za spiskom, boli celi deň, bolo ih 7 chlopi bolo tam, takže je ešte zainteresovaní, ktorí by išli, takže každý deň organizujeme da je odchod. Jak donaciju zagroženim u Viljevu možeš poslati SMS poručenje na číslo 1003 u šitskih mobilnih operateroh u Srbiji. Cena poruki 100 dinari, a na totu sumu še nje naplacuje porcija. Penješ še bude hasnovac za zagroženih u Viljevoh, jak i za nadopoljňovanje škodi kotri bi volali Viljevi. Pomaganje zagroženim u Viljivoh vjerojatno bude predloženi i nadalje, bo posle pocahovanja vodi zo zviljatih područoh bude trebac šitsko zniščene i obnovic, a za toto nje budu dostatočni sredstva kotri prešloho tižnja najaveli zo z Evropskej komisiji i drugih švetovih organizacijoh.
Predsjedatelj vladi Republike Srbije Aleksandar Vučić najavil, že obnova države bude pririhtana u najhodzacích 7 pod 10 dňoch i poručal međunarodnim donatorom, že še precenjovanje škody bude robiť na transparentni i odvičateljni sposob. Katastrofalni viljivi nanjesli ogromni škodi domašnjomu agraru. Pod vodu vecija 80 тисячі hektari poljoh, zniščeni plastenjiki, zniščeni ovocnjiki, a vodova stihija odnjesla i veljku čast statkovogo fondu. Hođi išće njet urjadovo podatki od škodi, približne precenjovanje vari, že bi ona mogla vynošiť skolo 500 milioni dolari. Veljke količasto padanja prešlo tižnja napravilo do jednih krajeva bar veljki škodi. Kolo 80 тисячі hektari obrabjaci žemi calkom pod vodu i na tih mjesta u tim roku bude baš češko organizovati dajaku normalnu produkciju. Okreme nastradalo statkovi fond i bez kvalitetne pomoći državi i ovo obnavljanje bude baš češko. Pitanje da li će se išta moći posejati na... Питање чи hodno да со зашат и највекши проблем буде покарма за статок. Тиж велика шкода на објектов за статок, а и на инфраструктури, та нам шлиди длуги период обнови и чешки работи. Te parcele koje su bile izložene više Povrh nosih, ktorý dňami ležali pod vodu, majú celkom poremecený vodovo-vozdušný režim i nebude ich ľahko vrátiť do normály. Preto budú potrební iskustva rižných poľoprivredných fachovcov, od pedologov po selekcionérov. A ja som presvedčený, že so zajednickým usilom sami prevozideme tú katastrofu. Svi su ljudi priznali na kraju krajeva da se puno toga desilo. Všetky ľudia pripoznali, že še toto slučalo, pretože vodoceky decenijami nju ušorjovani. Dlho nju bilo veljopadanja pulo suši, ljem poda jeden viljev, da ľudia zahrebovali kanali. Boli sme celkom neporichtani, hoč obsiažne padania načas najavili. Prognozno zvitodávna služba u poljoprivredi bi mušela buď efikasnejša. Mušeli bi buď veľoveci prisutni u medijoh, že bi pritiskali i že bi še moglo da se zrobiť. Morat ćemo da obezbedimo i mineralne đubriva, zato što je ovolika količina vode... Uzajmo muši zabezpečiť i minerálnych hnojív, azot zo žemi vymiti. Možda gdje i bude dajaké produkcije, problematične každé hnojenie s azotom. Preto povtorujem, bude baš važno co skore skenirovat situaciju na terenu i co skore počať sanaciju žemi. Bude potrebne potpolne angažovanje švedskih fachovcov, u čim veljo pomogne i sam institut, a pomogne i materijalno. Što se tiče konkretno Instituta za ratarstvo i povrtarstvo... Co še dotika Instituta za zemljiljstvo, jak i všetko sme robili, teraz dáme maksimálne usilovnosti, že by sme pomohli. Ostatních dňoch máme veľočíslení telefonské povolánky s pytanjem, čo bude nádor znašenja. Hej, dáme všetko, co sme hodni. Ľudia nemôžu byť zastaraní. Poneže 80 тисячі hektari odnošenju na 3,5 milioni hektari, nije veljke číslo. Ne treba še obavati, že poživova sigurnost Srbiji bude zagrožena, hoć i tu na berzi cena od viljivog počela rosnúť. Ne treba paničiti zbog toga. Netreba nam šíriť paniku. Žito solidno vypatre i net potreby, že by cena rosla ani jomu, ani drugim šacom. Da raste sve. Mi smo se već organizovali preko mlekare, trenutno Subotička i Imlek isto radi na to. Mi še už zorganizovali i prek Subotitske i Beogradske mljekarnje, sme nazberali šitski zviški po karmi i poslali smo ih do zagroženih područja. Povolujem šitskih, co maju zviški, naj nam še javlja, že bismo poslali tam gdje najbrže treba. Toti, ali i drugim mljekarnji, pošlju 15 kamioni mlijeka jak pomoć zagroženim žiteljom. U najvećoj časti Vojvodini viljivi nije napravili problemi, okrem u jugozahodnim Srime. Što se dotika tih povrchnosov, ktorí dožili viljiv lebo visoki vodi, na kadiše voda podzvihnje, spuši dolu i na kad je stanje ta vlažnost, trebalo bi porobiti i to co šviče. Znači nije traciti čas za dajaki oranje, dajaki jednostavno co s menšim troškom i okončiti ponovno šace rošlinog, jak co to kukurica FAO grupi 300, 400 najvecej, ali 300 je ljepše. 200 i to ti už nije baš taki, ani imaju korenjovu sistemu, tu zaposlenjem kovošaci. Tak isto i soji, grupi zrenja perša, ljebo nulta. Perša grupa zrenja može i spokojnje z maja, a nulta vecka od maja u junu. Po 20. juni je zmisla šitsko pošac bez uslovio za zaljivanje. Tam, gdje viljivi nie było, fachowci hvarja, že šitsko u porядku, bo deficit vlahy u žemi na veljih povrchnosov bol barz veljki. Думам, že to veľa väčší chasen prinešený tomu,
že spadla také količestvo dižđu. Mi velikih škodi nemáme. Máme u Južnobačkom okruhu, praktično i nemáme škody, okrem može bud z regionu Bačke Palanki, Vajski, Plavnice, Niši žemidze, Zritu, gdje je sejkoviti žemi z nadost hljini, znači tej češke hljini, i žemi gdje je malo humusu. To praktično simbolički povrchnosti, ali máme veľa väčší hasen, bo my mali nedostatok vlahy kolo 200 litri po kvadratnom meteru. Teraz nám spadlo od 120 do 210. Väčšia škoda u tým, že veľké padania boli kombinovaní zo nízku temperatúru a vydriľený voz zo žemi. Teraz temperatúry zvihli barz vysoko, vyparjovanie zo žemi veľké i preto hroža choroty. Žitu to barz dobre prišlo, nie prišlo dobre len preto, že bolo dosť ešte i vitru, da kuštičko žito poburtavené, da gdje až i poljehnuté. Jest uslovija tam, gdje poljehlo za rozvoj saprofitných pečarkoch, ktorí robia svoju robotu, rozkladajú praktično orgánsku materiju. To nie barz dobre, ale generálno hovorím, to zažljem nám dobre prišlo i teraz by trebalo robiť na tým, že by še toti pošlitky na nejaký spôsob premohlo, že by še na nejaký spôsob obezpečilo dobrý uslovia za rozvoj rošlinoch a okreme tých šácoch, ktorí na veľkých povrchnostoch. U peršom šore dumam na kukuricu, soju, slunečnik, ta i cukrovú cviklu. Obaviazno mira teraz medzišorné kultivovanie, tak volané paranie, že by koreň dostal vozduch. Treba obaviazno i prikarmiť také šaca, kto môže so zgranulovaným azotnými hnojami. Ešte lepšie, so foliárnym spôsobom prikarmľovania, tu nemusia byť konfekcijský minerálny hnoj, da ich nemenujem fertili, ktorí kupujeme, ktorí dosť draho placíme, môže byť najobyčnejšia urea, 5 do 7 kg na 100 litri vodu, bez ohľadu keľo vody v ruci, po šacoch prejsť, tu praktično trošok nafti i roboti. Vidno, že bude tu choroty na žitu väčším intenzitetom, bolo ich i skorej dižđoh, a teraz ich baš bude posle dižđu vecej. Vi vašu žita opiskali? Ja moje žita skorej dižđu už 3 raz pirskal, takže dúfam, že za teraz sú dobri, ale i dúfam, že toto teraz i keď će pojavi, da su to už vecej nemož pirskať. Jednostavno karenca nie dozvoljava, znači ani jednomu preparatu co bi pomognul, že bi vyličil chorotu, ali karenca mu nie dozvoljava, že bi še ušpirskalo. Veľký škody jest na žitoch, okreme na tých, gdje še zapožnjelo zo zaštitu protiv ardzi. Ardza na iste veľo škody napravila. Máme taki polja, gdje lisa praktično už ani njet. Znači od spodku po hore 3-4 lisa, až i to list do klasky, jak še po srpske hovorí zastavičar, lebo zastavkar my môžeme preložiť. I von, ktorý najdôležitejší za urožaj, i von zalapený zo zártu, ardza až prechodí na klasku a žito práve prestalo so skvitnúcom, práve še odvilo oplodzovanie i teraz by trebalo še, jak še hovorí, tvoriť urožaj, a tu niet zo čoho, len môže zo slámy, zo želených tých plievkoch na klasky, a to bars slabá robota. Taký žita, keďže jest interesu, nie bar som sigurný, že to je ekonomicky opravdané, dobre by bolo ešte raz zaštitiť holem u predielu klasky, tam, kde sa nachodí klaska, že by klaska nestradala od fuzarióznych ochoreňoch až i ardzi, i že by holem zo tej slámy, zo tých plievok, že materia preniesla do zárna. Jest veľké rozliky medzi sortami. Dachto i 4 raz pirskal od choroty, a zažljem slabý efekt, a z druhého boku jest i nepirskaní žita a neochoreli. Parasty u budúce budú mušiť vodiť z rachunka i že ktorú sortu pošejú, bo še zjavili nové fajty pečaročkoch, na ktorý súčasní sorty žita neodporní. No žito bojim se, že bude veľo zmenšaný urožaj, ale to nie teraz preto ti ostatní diži, to od skorej, znači ľudia veľo nie opirskali na čas. Ešte už trimame tradiciji, dakle, že žito pošejeme, prihraníme i do posjedbinje ideme na polja, a to već si tak ne može. Znači, i dom, že bude zmenšani to roku, osjeti še prinos znatno zmenšani bude. Može bude zaži 20-30%. Znači, soja, kukurica prihodí do hľadu i može biti kratka vegetacija slunečniku i normalno želenjava, ktorá už ide u druhej polovki roka, až može še i papriga zos presadi, ale rachovať, že to bude, može biti jedno, eventuálno 2 oberania, bo
i mrazi, ktorý prichádza u našich krajoch najčastejšie ústu tak ze 15. po 20. október máme perší mrazi, takže ne možeme mi rachovať za dajaku, ne znam, produkciju. U ovocarskej produkciji jednostavno všetko to, čo se slučilo, voda, co vyniesla, keďže stebla prežiju, treba napraviť drenážu, že by še voda co skorej pocáhla. Keď prežijú vecke, jednostavno treba ličiť stoti stebla, dať dodatnú zaštitu, dodatné prikarmivanie, preglísok, naše prekorenenie prichodzi do ohľadu i jednostavno slučiše, čo sa musí slučiť. Tohoročni sajam poljoprivredi pozberal 1500 vykladačov z naše žemi i inožemstva. Otvoreni prostor zvekšani za 20%, a vystava mehanizaciji najvekša. Toho roku perši raznaščiviteljom najščešljivšim podarovani až 2 traktori Belarus. 81. Novosadski poljoprivredni sajam od 20. po 26. maj toho roku prechodzi u Cinju Viljivoh pozariadovao stanu i 3 dňov žalosti, ktorý vláda Srbiji prehlašela pre veľi žrtvi. Sajam mal otvoriť premiér Vučić osobne, ale poneže jak predsjedatelj krizného štábu mal važnejšie obavjazky, toto dlužnosť pripadla ministrovi Vorkašni Đilo Dačićovi. Na otveranju bol i jeho holandský kolega, pan Timmermans, poneže toho roku žen partner práve Holandija. Sajam počal týždeň poznejšie, jak zvyčajno, ale nie pre nevýhodnú chvíľu u prethodným týždňom. Tak zaplánované ešte pred rokom, na výmohu veľých vykladačov, bo im diždži práve počas otrimovania sajma rokami hubili príjemnú atmosféru. Перший день отвирання ще рано було рихтання, пририхтування штандов, але за мої личні впечатки же вело мені викладачів, не знам прецо, чи при кризу, чи при високі ціни sajmu штандов і як тако. Interesantno. Mehanizaciji je otprilike isto, jak co i bilo skore, možda da kušičku veci, a to drugo, tih malih vykladačov dom že je zmeni, teraz sve že znam, uvidimo, ještě jsme baš ne uspeli šic po obis. Osjetic, že kriza u nas, a dom že i toto teraz situacija, co še dešela s poplavami, že to uticalo bar na ľuďoch,
na izlagačov domže, nie na teľu, ale domže na posjetiococh, domže bardzo veľa uticalo. Ja bol za včerom, mohol na kamionu chodiť po sajmu, nebolo posjetiococh. Na popoladnju na 4-5 hodin. A vykladače domáce, že še zmenšalo číslo? Domže še zmenšalo. Domže še zmenšalo, nie že teľo, jak po druhý roky bolo. Jest, da poviem, zo všetkoho je, jak si potres bolo, domže menej jezda co. Vidím, že jezda, kde prázdny štand i teraz som baš išao tamo prema statku. Vidím, že tamo prázdne z ľivého boku, z pravého boku i povratku isto. Co ste prišli patriť na sajmu? A jakieś grili seli i tak, da vidíme, že co še dešava, co je znove i tak. Та задовольні ste z vykladačami, zo znaščivou i tak? Думам, že skoro bolo to barže, mne može barže interesovalo tedy u mesarskej struky, ta bolo vecej vyložené i interesantnejšie mi bolo. Думам, že tako je zmenšan interes. Statkárska výstava pre poznaté príčiny dosť redukovaná, ale poneže statkárom sajam nenaplacujú častovanie, prišli až i do jedných, ktorí direktno zagroženi. Pošto sam sve bila spremila za sajam, samo da natovarim kobile. Понеже všetko bolo porihtané, ljem ešte trebalo nahnať kobuli do kamiona, nestela som odstúpiť a istočasne som na tot spôsob oľahčala človekovi, ktorý mi prijal do obisca šicop druhý státok i ešte jednoho konia, dako som ho rozterchovala u tej češkej situácii. Znači, šicok státok vám nasigurni? Všetko, co še mohlo vyratovať. Stradalo vám daco? Hej, zajaci, živina i drugi drobni životinji, a veljki som vycahla na sigurne. Keď še vracite domu, čeka vas obnova. Obnova, ktorá ne znam jak bude vypatrať, to strašné. Človek mi hovorí, že voda ešte u obiscu. Všadzi zahynutí životinji, kotri to ta voda priniesla zo všetkých bokoch, ta desky, hvozdy, frižideri, meštky s jedzenjom, všetko pliva po dvore. Đura Šovš ani toho roku nevyostal a nevyostala ani zlatá medalja za jeho kobulu. Vidi se, trudimo še každý rok da bude vše ljepše i ljepše. I toho roku bilo u konkurenciji isto za šampionku, međutim na isce je dobri konje, Domco Češko i Vibraz i Šicko, ali komisija robi svojo i takže ja ipak zadovoljni sam. Co se dotika uslovija, jaka hvilja bula i na Šicko to uslovija dobro. Dakle, še pobojšali, domam, poljepšali še nam. I Šicko ne može naše požalje dom na uslovija, i hrani mame, i slami mame, i šena mame za statok dom, to Šicko i jedino sme še tako Šicko mi tu konjare zišli, ta sme bešedovali baš iz direktorku sajma, že tako Šicko da stidzim da odložili zbog to tu nažalost jaka situacija su nastala, hej, dom keljo poplavi i Šicko, ali međutim generalni direktor jako odlučil dom je bilo zakazanje, to nje može bilo odložiti i takže to jedino Šicko menje jest publike ako su po drugi roki, ali ipak naš štand jakož i najbrže posjećenči. Naš sobešednik vari, že medzi statkarami konjare še odvolali u najväčším čišle. Dosť prázdny i prostor za spoživu, ktorý po šljebodným preceňovanju menší za 40%. Za toto primárna príčina nevidljivi, ale ekonomská situácia. Podobné i s veľima vykladačami zo Nemeckej. Oni ocenili, že še toho roku do Nového Sadu nevypláci prichodiť. Len prostor za vykladačov zo zmechanizáciou väčší za 10 000 kvadratní metry i značno redizajnovaný, ale na ním nemecké mašiny zastupujú firmy zo Srbiji. Vykladatelný prostor poznatej verbáckej firmy Best & Company z roka na rok vše polnejší. Mi vše, da pojem mocnejší, vše veci vykladame, vynošíme veci opremi, da bi mogli ukazati ljudom co máme, u stvari asortiman široki, ali kad nemaš prostora tu na sajmu da ukažeš, ljudi se nje zapametaju. To sajam stvarno bar zdrahi. Bar, recimo, mi imamo tu okolo 400 kvadrati, da se 17 rjevri sme placeli holu ženu. A i teraz me pitaju i moje, co zomno u firmi, a čo mi zeme, a to drahe? Ja govorim, je toho momenta, kad budeme na kraju roka u gubitku, već se nje budeme iz. A poće mi, každoho roku pozitivni, znači to nam to sajam napravi, bo mi ne možemo u našim najbližšim okruženju napraviti promet. Možeme daku, ali co? Znači mi predavamo po celoj Srbiji, až nje po Srbiji, mi vyvožimo i do Hrvatske, do Bosni, do Rumuniji predavamo. Do najnovšej i najsúčasnejšej haly Master, poneže bola poluprázdna, sme chceli i tých, ktorí nepláca, a to rižnej asociaciji i Združenja parastov za drugi i podobne. Mušim, za zadovoljstvom povežena s organizatore Novosadskog sajmu povolali, že bismo učestvovali, znači Nješka nje vystupame spred klasteru, ali jak pojedinci, znači jak je restur. Dostali sme povolanku i odvolali sme še.
oni to ponukli besplatno, či jak? Hej, povolali nas ponešto od Gastro Kucik, ideja, že bi še predstavili nacionalni menšini i gastro ponukanje, odnosno jedzenja tih nacionalnih menšinov. Takže sme bez rozdumovanja prilapeli, ženi zo Združenja ženog bajka porihtali to ti jedla. Tiž tak promotivnog karakteru máme tu predstavljanje ih suvenirok i ih robotov. Učestvujemo u folkloru i tu smo prišli predstaviti našu nošnju i naše ruski jedla i običaje naše ruski. I jak naščevitelje reaguju na to našu rusku nošnju? A pozitivno, baš su zainteresovani, že odkad sme čom tak sme še pooblekali, jaka to nošnja i za jedla še bar interesuju mena, jak še pravja. I objašnjali se im, že odkaz Rusnaci pohodza? A še im objašnjamo oni, doma že sme z Rusiji, velja razbor Rusini, da še zbunja ljudi, ali še im krašnje poobjašnjeme, vecka zrozumija še odkaz sme. Keresturci jedla ukazovali perši 2 dni, a treci deň na skromnim štandu še reklamovalo Združenje Paprigarov. Združenje Paprigarov povolane z boku asociaciji Slow Food, čiji osnovatelj zapravo Italijan, ali imaju svoje predstavništvo tu u Beogradu. Za teraz sme povolani da sebe predstavime vjedno s drugima združenjami, jak to Združenje Futuška kapusta i drugi. I da rozpatrime možljivosti pridružovanja tej asociaciji. Nješka, znači tu sme jak Združenje Paprigarov i do konca dňa budeme tu, budeme mať schádzku s predstaviteľom toj asociácii, takže budeme bešudovať o daljším eventuálnym sotrudníctve. Poneže sadzenie papriky práve počas sajma u polnim ceku, bola prisutna len pani Vesna. Škoda, že toto združenje nie je zorganizovalo ljepše, že by na pravi spôsob mohlo vychasnovať takú značnú manifestáciu, jak co to Medzinárodný poljoprivredni sajam. Zeška sme na polovki našej emisiji z Dohadnjime, še kotri nas išće zmisti čekaju po konjec magazina. Znaše, že bez vody njet života i preporučenje, že bi šetnjovo popilo 2 litri ljebo 8 pohari vodi, ta važne, že bi ona bula zdravstveno bezpečna. U Žabejske opštiniše za dezinfekciju vodi hasnuje aparat Chlorogen. U odnošenju na peršu naukovú konferenciju, kotra otrimana 2012 roku, druga pozberala novi osobi, kotri zo spisanjom i vyhľadovanjom maju dzeku doprinjes ruski zajednici. Hliboko verujem do tej potrebi mladih ľudzoch, že by boli plemeniti, že by doznali dacu nove i že by budovali sebe, a mi to prez našu robotu na jeden sposob, u jednom segmentu ponukame. Zavod za kulturu u Vojvodjanskih Rusnacoh najavil prilapenu programu roboti za 2014 rok, a to rozpisovanje konkursa za publikovanje master robotoh edicija inovaciji Vladimir Garjanski. Tih dňoch bolo nadosť informacií o neispravnej vodi u veci vojvodjanskih opštinoh. Ostatnji boli zo Sivcu u opštini Kula i Karavukova u Odžatskej opštini. Pre prisustvo bakterijoh hasnovanje vodi do njedavna bilo zabranjene i u samim Odžaku. U šidujucim reporterskim zapisu uvidzime jaka situacija zo vodu u Đurđove. Zo sprehlašovanjem pozorjedovej situaciji u calej žemi, ta i u opštini Žabelj, bila zmocnjena i kontrola vodi za pice u valalskih vodovodoh. Vonaše u Žabejskej opštini kontrolovala na každej 12 hodzini. Poteraz nje bilo zvekšanja u rovnju podzemnih vodoh i ih plivu na kvalitet vodi za pice, ktorý i inšak pod neprerimnim sanitarnim nadpatrunkom. Morate da znate da naše preduzeće... Treba znati, že mi, naše podprijenstvo, njemame fabriku vodi, njemame hemijni tretman vodi, ali pre hemijnu ispravnost, ljebo neispravnost vodi, nje može pristo da je ko zagadenja i do zdravstvenih problema. Toto na co mi možemo vplivovati s to mikrobiologijni karakteristiki vodi, a to še robi za sporijadnu dezinfekciju. Naši rezultati javni. Každi 2 týždne prihodze ljudi z Instituta za javne zdravje z Novom Sadu, beru prikladniki z određenih mestoh, tak jak naklada
pravilnik o higijenski ispravnosti vodi za pice, noše do Novom Sadu i okončuju analizi. Rezultati posilaju nam, sanitarni inspekciji i do opštini. U slučaju, že bi isnovala dajaka možljivo širenja koroti, znači dajaki problem u mikrobiologiji i živodanje ispravna, rozumiše, že bi ľudzie i kompetentni službi reagovali i že bi še zabranjalo hasnovanje takvih vodi. Voda izna na analizu, že še voda prepatra, ja še najljepše i najbardziej še napijem z našej vodi. Kupujem i mineralnu vodu i sok i ljubim, ali našu vodu najvoljim. Ja думаю, že ona ispravna i že ona dobra, že bi ju baš nje dali da še pije, da su nje ušore. Ja keď čula, že kvalitetna, že ispravna i že nam nje škoduje uopšte. Znači, nje kupujete vodu za pice? A kupujeme vodu za pice pred zeci, bo sipu do malih fljaškov, a do tih prinudnih fljašočkov, ta noša do školi. Že naša voda nje da stoji 2-3 dni u fljaški. Ali doma i varime i hasnujeme ju za pice. Znaše, že bez vody njet života i preporučenje, že bi šetnjovo popilo 2 litri ljebo 8 pohari vodi, ta važne, že bi ona bula zdravstveno bezpečna. U Žabejski opštiniše za dezinfekciju vodi hasnuje aparat Chlorogen. Đurđevo ima već 8 ili... U Đurđeve koloziše zroki isnuje toto pošerenje, ali pre zvekšane trošenje vodi, zvekšani je kapacitet i izljepšana automatika. Priključena možljivost ljudske hriški. Sistema pod 24-hozinovim monitoringom provadziju kompjuterski softver u Kuli, provadziju naš tehnični direktor na svojim kompjuteru. Zadavaju še potrebni parametri, potrebne količestvo kloru u zavisnosti od prepušćene emocije i količestva vodi. To tehnologija 21. vijeku. Že bi Đurđevčanje mali co ljepšu vodu za pice, u mesnoj zajednici Uždarske Ljoroki isnuje ideja o budovanju tak volanej ekostudnji. Tih njoh obezpečeni šitski potrebni do šljebodzenja ta počala i jej bi budu. Tu idu specijalni filteri koji prečišćuju vodu. Znači, to zdrava voda, čista. Jest tu jakšik zraki, sjelici, filteri, koji še menjaju každi 6 mešaci. U stvari oni imaju rok već menjaše i tak dalje. To uvidzime, kjer nas bude košta za otrimovanje, iše tačno, ne znamo kto ju bude i otrimovati i tak dalje, ali nam bitno, že to ti sredstva što smo dobili, 2 raz smo mušeli, pravda, že smo zbog paperoh ne mogli ju nastaviti zrobiti. Znači, šitsko smo opravdali, teraz ona tu. Može budem pojašniti se raždanom, to ta studnja, to u stvari nje kopeše studnja, ali še bude prečistovac voda z Valovskog vodovodu, tak? Tak, z Valovskog vodovodu ide, znači teraz studnja gdje je, sprej ga, kalder mi prihodi dovod vodi i struja i šitsko, znači bude robiti non stop. Investicijna vrednost ekostudnji kolo 6 milioni dinari, a sredstva obezpečeni z pokrajini. Pokrajina prerucela na opštinu, opština na mesnu zajednicu, mesna zajednica na investitora. Znači, pisani trag. Nikto s kešom nije robil, dom se prerucovali s papera na paper, šitsko postoji, znači to ta studnja skoro bi placena, znači dogodju nje zakonča, nje može dobiti 1.180.000. Toto co u Đurđove u podmirjovanju z vodu s času na čas pravi problem, to struja, poneže kad jej nje da ni vodi. Međutim, u javnim komunalnim podprijemstve vodovod Hvarja, že obezpečeni agregat i dizel horivo i zozdaku s redukovanim viporučovanjem, vodi budze i u pozarjadovih uslovijoh. Včera na Filozofskim fakultetu u Novim Sadze na odzeljenju za rusinistiku otrimana druga naukova konferencija na kotrej svojo naukovo roboti viloželi studenti, naukovci i fahovci. Druga naukova konferencija za kotru studenti, naukovci i fahovci svoje roboti pisali najveće iz oblasti jazika i literaturi, ali i kulturi, istoriji, politiki i pedagogiji, otrimana u organizaciji odzeljenja za rusinistiku Filozofskog fakulteta, Zavoda za kulturu vojvodjanskih Rusnacoh i Vihledovackog okruhu. U odnošenju na peršu naukovu konferenciju, kotra otrimana 2012 roku, druga pozberala novi osobi kotri z spisanjom i Vihledovanjom majú dzeku doprinjesť ruskej zajednici. To, že budeme robiť nad tým, že by bolo lepšie, že by tým mladým ľuďom
to písanie robotoch bolo tak povedz, co ľahčejšie, hoč nauková robota nemôže byť ľahká, ona hľada i času, hľada i dzeku, i moci prosto hľada, ale môže byť treba ukázať spôsob, jak robiť, jak vyhľadovať, jak ľahčejšie dojsť do podatkov, tá kto zainteresovaných, kto má moci, kto uparti, dúfam, že môže napísať naukovú robotu. Друга наукова конференција отримана у рамикох означувања 60 рочници Филозофского факултета, на котрим одделење за руски јазик, литературу и културу иснуе уж полни 30 роки. Od samого osnovanja fakultetu, u Filozofskom fakultetu i studenti i Rusnaci studirali. I tot fakultet naiste bol i veľo značal Rusnacom. Znači, tu se prosto formovali kadri, ktorí poznejšie robili i u našej prosveti najvecej i na drugim, ali tu se formovali toti kadri. I to bar dobro, že znači, i Rusnaci boli na tim fakultetu. Međutim, toto, co ja hovorim, maksimum, co bi trebalo biti, že bi i Rusnaci značeli co skazati od fakulteta. Znači, kad mi stihneme po toto, že Rusnaci, ktorí se formovali, ktorí studirali na tim fakultetu, po stanju na iste u nauki, u kulturi, u umetnosti, literaturi, abo znači najpojemnjeljem medzi Rusnacami, ali keď naiste zdobudu svoje meno u širčej zajednici, već to i za nas Rusnacov bude jakaž to ta krov, šapka, že sme naiste to postili, keď i u širčej zajednici budeme priznati i keď i naši ljudi budu točka značiť za tot fakultet, a njeljem fakultet za nas. Tota konferencija studentom, naukovcom i fahovcom dava nahodu za profesijnu i fahovu afirmaciju i možljivost prek svojih vyhľadovanjoh na naukovi sposob spatriť švet kolo sebe. Moja tema stanoviska nastavnog kadru u inkluziji u osnovnoj školi v ruskim keresture. Temu som nadmala ešte pred rokom otprilike, co budem písať. Ne znam, že da še uopšte vyhľadovalo taký témy u keresture i že by to ti rezultati boli takde zaznačeni. A i na fakultetu, nažalj, bar veľa malo o tým učíme, takže to je jedno od poljoh mojho interesovanja. Moja tema hlaši dramski dodatok u časopisu Švetlos u period od 1952. po 2014. rok. Tema taka prihodna za moje jakiž interesovanja zvonka fakultetu, dotikaše dramske tvorčosti Rusnacoh. Думам, že tema bude hasnovita veljim dramskim džijačom, poneže še sostoji z jednoho popisu dramskih tekstov, kotri vidrukovani po ruski. To išće keď ja znam nigdje nie popisane, a думам, že by bolo hasnovite, že by to ti ľudia, ktorí sa s tým zanimajú, znali, že jaký texty majú i ide. Interesantne bolo toto, že jak še v 80-ih rokoch zjavilo veľké číslo prekladoh stranských автoroh, okreme serbských автoroh. To taká bola jak haba prekladateljstva, môžem štebodno povez Nušića i Steriji Popovića, a všetky toti u budućnosti teksti boli robeni i postavljani na deski Ruskog narodnog teatra alebo menších scenoh. Učenje pisac i novinskih staťoh i seminarskih robotoh i naukovih robotoh bar važno, pretože človek medzi inšim uči nájsť informáciu, dostať rezultat dajaký analyzovať perše, dostať rezultat dajaký analýzy a potom to tí rezultáty z toho dostať nový akýšik kvalitet, z ktorým odvitujeme na određenih pitanja, ktoré nás interesujú. Zbornik zostaje naukovej konferenciji, kotri budze oblapjac 16 naukovo i fahovo roboti, vidze koncom toho, lebo na počatku šlidujucoho roku. I popri toho, že Štrednja škola Mihajlo Pupin u Kuli školuje elektrotehničaroh i mašinskih tehničaroh, isnuje i literaturna sekcija. Prešloho tižnja organizovane stretnuce tej školi i literaturnoj sekciji našo kročaj zos Kocura. Koliko će biti U Štrednjej tehničnej školi Mihajlo Pupin u Kuli 21. maja otrimani literaturni večer, na kotrim še školjarom i zanjatim tej školi predstavili členi literaturnej sekciji našo kročaja iz Oskocura. Mi prišli dneška
znamieru predstaviti čast ruske literaturi, naš segment, ktorý žije u Kocure, nás je tu 5-6, budeme čitati svoje roboti, budeme čitati daco po ruski, daco po serbski, žedáme napraviti komunikaciju i sotrudnictvo s ľuďmi zo tej školy, so školjárami, može biti da kto še zainteresuje za literaturu. Prinesli sme tu i naše knjižky i zohľadom, že sme u dňou žalosci, to ti knjižky ponúkneme predac, tot penjež od predatih knjižkov dáme do fondu za humanitarnu pomoc nastradalim od poplavi u Viljivoh. U okviru naše literarne sekcije U ramikoh naše literaturne sekcije organizujeme literaturni večari, filozofski prepodavanja i podobne. Máme uslovia, to naša sjetočna sala, do ktorej môžeme zmestiť 80 ľudí, takže na taký spôsob probujeme promovovať nielen našu školu, ale i naš stredok a tištak i našu kultúru. Tokaju, tokaju, jakiši široki, jagi moja žali, na šercu hlboki. A kapela pjesni sami po sebe smutni, takže odvituju tej situaciji, ktorá u državi teraz, hej. I ja думам, že potrebne promovovať literaturu všetkým im, aj evo, to ti moje točke nazdavam, že pomohnju uljepšać to večer, to tu promociju. U molitvi mojej modlim se za tebe i za nas i modlim Boha za prebačenje i spas. Prišla som prečítať zde písni od Slaveja Šantového, ktorý je predsjedatelj toho društva. Sa desne strane klompe dedine čujem njihovo lupanje i grmljavinu drvene lopate, dok deda čisti sneg. Sa gustih brkova i obrva vise mu sitne ledenice. Думам, že to dobre sotruzovanje među mladima i među staršima i među školami. Znači upoznavaju se ljude, čuju se krasni slova. Jednostavno jedni taki krasni hviljki še dožije. U stvari to jake, ali uglavnom to tih tori priduvani i dožiju. Radilo se za hleb. Živelo se za dan sljedeći. Čekali smo s nebesa pomoć Božju, tako reći. Narokom som počal pisati po srpski, práve preto, že keď navštívujeme tu sušedných valalih, dom okrem Kerestura, Đurđova i co ja znam, hej, musíš po srpski prečítať, da ľudia rozumia. Da som dal vydrukovať jednu knižku, ktorú som navolal Stupa, a Stupa to je jedna časť Kocurského hotara, kde ja mal salaš daraz, kde som žil. I Stupa še vola preto, že ja bol zaljubený do toho salaša i njerem do salaša. Keď som bol mali, rozdumoval som, že všetko kraj môj. Pokiaľ vidik dosiahuje, potom všetko moje. I tak mi to ta Stupa prirosla ako šik za šerco i tak som počal pisať. Nešto kasnije blago iznenađena, sve jačim stiskom, naoko krhkim, tek nazirućim koncima konopcima. Ubrzo bledi čuđenje, prvo strepnja, pa strah, polusvest, napokon kristalno jasna svest. Predstavim še so s dvoma vyrivkami z mojho ostatnього romanu i predstavim še z jednu písňu, poneže u ostatnjih 3-4 mešacoch som odlučila vidjeti knjižku poeziji na ruskim jaziku i bilo tu písni, jesu dost písni, ktorí pisani 90-ih rokoch, da som ih prerabjala, da som porobila na njih, međutim osobnje sam še bar začudovala, že keď sam velje ideji imala i za novi pisnji. Bavim se filozofijom i ona svakako jeste uticala kako na moj životni put, tako i na moje pisanje, pa tako i poezija. U poeziji je prisutan filozofski izraz. Prihodzim jak gostujući člen kluba pisateljoh Novi Kročaji i Stotej na vodi budem prezentovati dacu zoz mojih esejoh, zoz knjižki Putešeství prez Šveti. To knjižka, ktorá vyšla prošloho roku, 2013 roku,
u vidanju Prometeja z Nového Sadu. U našem Valali, u Kocure, tak prijemno sme spodzivani, že tak siha, diskretno mladi osobi pristupaju. Ja vše veril, že i prešvečeni som, bo i sam som mal dzeci takového vzrostu. Hliboko verim do tej potrebi mladih ľudzoch, že by boli plemeniti, že by doznali dacu nove i že by budovali sebe, a mi to prez našu robotu na jeden sposob, u jednom segmentu ponukame i ja še baš radujem kad vidim, že to da jedni dzivčata, hlapci prepoznaju ta pristupljena k roboti. Сотрудничество литературной секции нашо Крочај зо Скоцура и Средњеј техничнеј школи Михајло Пупин у Кули ше и надалje предложи. Da ih ja ne bi posebno... Zadnjoh mladih domja slave i Rusnacoh ljubel svojih, im u pisnjoh ljubov hlašel i ljubeni bulja od njih, im u pisnjoh ljubov hlašel i ljubeni bulja od njih. Znala moja pisnja zoka, slizu virvac jakvi kresac i moj glas ispoza groba. Znam, nje odzenija prestac i zato dvaljem slizi iz ruskih očoh budu placa šveta toho šitskih mojih špivanočkov. Znam do usto švetme veljki, jak co druhých nie budze. Znam spomedzi zabudzených Rusnácoch im nezabudze. Znam spomedzi zabudzených Rusnácoch im nezabudze. Znala moja písňa z oka, slizu vyrvac jak vykresac i môj hlas ispoza hroba. Znám, nehodzení jak prestac i za to tu ľubovjo dvaljem slizi z ruských očoch budu placa šveta toho šitských mojich špivanočkov. Znala moja písňa z oka, slizu vyrvac jak vykresac i môj hlas ispoza hroba. Znám, nehodzení jak prestac i za to tu ľubovjo dvaljem slizi z ruských očoch budu placa šveta toho šitských mojich špivanočkov. Šitski kotri odbranjeli svojo master i magisterski roboti, a kad ih poteraz nije publikovali na drugim mesece, maju na hodu poslac robotu na konkurs za publikovanje master robotov, kotri od 1. maja rozpisal Zavod za kulturu vojvodjanskih Rusnacov.
Zavod za kulturu vojvodjanskih Rusnacoh najavil prilapenu programu roboti za 2014 rok, a to rozpisovanje konkursa za publikovanje master robotoh edicija inovaciji Vladimir Garjanski. Z oblasti društvenih naukoh, okreme z oblasti jazika, literaturi i istoriji, kotri od okremnog značenja za rusku zajednicu. Jak nahlašal direktor zavoda, kriterijumi za publikovanje šlidujuci. Že bi master robota bula odbranjena, že bi bula po-ruski preložena, že bi bula vylektorovana, že bi obsah robotinje bol vekši od 200 bokoh i že bi všelijak robota zadovoljela pohledovani naukovo-vyhledovacké kriterijumi i že bi všelijak bilo co najznačnejše jedno originalne vyhledovanje. Konkurs otvoreni po 1. juni, a prijavi s priloženim jednim lektorovanim prikladnikom na paperu i na kompakt disku s zvitom komisiji odredzeni za ocenu master odnosno magisterske roboti, jak i naukovu biografiju autora, poslac abo odnjes na adresu Zavod za kulturu vojvodjanskih Rusnacoh, konkurs za publikovanje master robotoh, edicija inovaciji Vladimir Garjanski, Futošska 2, 21 000 Novi Sad. S tim 2014 rokom, znači i s mojim imenovanjem, jak znači moja koncepcija jak direktora Zavoda za kulturu vojvodjanskih Rusnacoh, všelijak že bi jedno od glavnih aktivnosti bilo napremena na mladih, na co vecej uključovanja i terašnjih chvíľkových studentoch i tých, ktorí už zakončení, ktorí diplomovali, znači že by sme co vecej uključovali hvarim mladu rusku intelektualnu elitu. Rezultati konkursa budu poznati u septembru. Naukova robota bude publikovana po konec roka, a konkurs bude realizovani s pomocu členov Vyhľadovackého kruhu. Taka praksa publikovanja robotoh už poznata na Novosadskim univerzitetu, a Zavod prejk tej publikaciji provadzi aktualni trendi kotri zmocnja naš daljši rozvoj nauki, obrazovanja, kulturi i ruskej nacionalnej zajednici voopšte. Počitovani patrače, za ostotu informaciju zakončujeme i nješkajši televizijni magazin. Dziękujemy, že ste nas provadzeli. Najutre sme znova z vami u našim porjadnim televizijnim dnevniku na 18:15 minuti. Spred ekipi kotra pririhtala i realizovala nješkajšu emisiju, žičim vam prijemnih viljki. Doviđenja.